Ndikulandireni amalawi omvera kulikonse kumene muli nthawi ino yakummawa lero pa 28 February 2025. Ndine yemwe uja Pastor Moses Shumba, mkango wa Malawi. Tikamati mkango, mumadziwa ntchito za mkango ndi zotani. Ndimafuna ndifotokoze lero mwatchutchutchu, mopanda mantha, mopanda kunyengerera, kufa, moyo, kuzemba, kuyenda, wapansi, koma osafoka, osagonja. Amalawi anzanga, mundimvetsetse kwambiri chimene ndikufuna kutanthauza lero pa 28 Friday. President Lazarus Chakwera sakuyeneranso kukhala president kuyambira lero, ndipo azitchulidwa Mr. Lazaro, not president. Azitchulidwa Mr. Lazaro kapena Bambo Lazaro basi, chifukwa zimene akuonesa pa si za president koma kuzunza Amalawi eni nthaka, kuwazunzitsa. There is no way tizingokamba nkhani ya anthu awiri okha pa dziko lino la Malawi. Chifukwa chani? Who is Munlo? Apezi nkhani imene mumayidziwa koma simumachitapo kanthu, simunayankhulepo kanthu, simunanene kuti I command as a president, I command as a defense of this country, kuti Munlo takammangeni timfufuze kale. Ayi, koma kumva mumamva kuti Munlo wapanga chakuti, Munlo watuma anyamata zikwanji, kusonyeza kuti Munloyo ndi mwana wa nyumba mwanu, mumamutuma kuti azikutetezani, kuti azizunza Malawi, zimene sizilizona. Kadula ni ndani kadula? Tizingomva kadula. Mumakhane kongo kunyumba kwanuko, ku State House ko, koma zoti akukuonongera ndi mbiri ino simukudziwa. Ndimafuna ndinene izi apa Achakwera, Mr. Lazaro, ku Central Region kwanopa kudasintha. Take this notice. Central Region panopa kunasintha. Ine ndine Shumba. Ndimalandira ma message ambiri, mafoni ambiri ochokera ku chigawo cha pakati, ku Nchinji, kudowa, kusalima, kunchisi, kunkhotakota. Ambiri itu kudedza, si mmodzi si awiri, almost pa tsiku ndimalandira mwina mafoni 12-13 pa tsiku ochokera madera aku chigawo cha pakati, ondilimbikitsa kuti ifenso sitimadziwa kuti mkulu ndi wontu wotere. Palibe amene angayankhule dzina lanu lokoma pa tsiku kupitirira anthu awiri pa foni pangapa. Palibe. The rest amakamba zoyipa zanu, amakamba za nkhanza zimene mwaonetsa kwa Malawi. Vuto lake mukamapanga nkhanza, mukumapangira wina aliyense. In your president, you are failing to control this country. Being a president, you are failing to control this country. You allow people to raise up prices of things each and every day without saying anything as a leader of this country. What kind of president are you? Kodi chifukwa choti munapanga maubale ndi anthu ndi president wa ku Rwanda, ndi mufuna mutenge nkhanza za ku Rwanda kuti muzibwerese m'Malawi muno, kuti mutenge mphamvu za usogleri wa Kagame kuti niyo muvale. A president, ndifuna ndikuwuzeni izi, musaganize mopupwa. Mukufuna mutenge mphamvu za anthu aku dziko la ku Israeli, nkhanza zawo mubwerese mdziko muno, kuti Amalawi azimva kuwawa, cholinga Amalawi achite mantha, cholinga Amalawi azakuvotereni mwa mantha. A president, musazivutitse kutero, sizingachitike pano pa Malawi. This is Malawi. There is a fire in this word. Remember, this is not Israel, this is not Rwanda, this is Malawi. In this word, there is a fire. So you should think it properly as a president. If you want to be there,
from today up to 16 September. But if not, you shall see. Not my word. Malawi tusali chimene iwe umaganizira dzulo lero ngati munthu pawekha. Ayi, Malawi amasintha uyu. Malawi amasintha uyu. Tamia Ja wayankhula pa Facebook pake kunena kuti my generation is not your generation, and that is true. Chimene inu mumaganiza kuti muzichichita nchimenso chimachitika muzaka zambuyozo. Koma let me assure you kuti generation ya lero si imene inu mumayiganizira. Generation ya china Dr. Kamuzu Banda amati kupha munthu nkunena kuti munthuyo wasowa. Anthu musayankhule chilichonse, ngakhale anthu amadziwa chilungamo anthu samanena chilichonse. Kupha munthu lero zimatenga nthawi kuti anthu apange discover kuti waphedwa ndi ndani. Koma this time around in this generation at the very same spot zinthu zimaululika. Social media nchi chopsa kwambiri mwina kuposa mmene anthu amaganizira pa dziko lapansi. Chinthu kuchitika ku South Africa, ku America, at the very same spot chifika kuno ku Malawi anthu achidziwa. This generation ndiyopsa kwambiri, sungayipange za chibwana zimene mukupangazo for so long. Never. I want to warn you, ngati mumusiya ati azipanga zimene zokadula, ngati mumusiya zimene azipanga muno, kuti apitizebe kuzunza Malawi, kuzunza zitsogolera zipani zina, kuzunza anthu amene inuyo simaonera kukondwa a president, Mulungu akutoperani. Ndayamba kutchula za Mulungu amene analenga inuyo. Mulungu sasangalatsidwa ndi moyo wa nkhanza, moyo wa uchimo. Mwina mukumakha ndi mota nanga amene anayambira kuzunza anthu muchapo Kagame mpaka akukalamba. Ndiye ine sindingakalambe. Ndanena kale kuti this is Malawi, the warm heart. This is Malawi. Malawi means fire. Malawi amoto mumawadziwa inuyo kuti ndi Malawi amoto. There is fire in the name of Malawi that can burn you immediately. Ndikuyankhula izitu moona mtima, mosaopa, komanso mokuchenjezani. Ndimanena kuti ine ndimakonda wina aliyense wakutsina khutu amakhala mnasi wako. Usamude, ungotsatira. Ndibwera kwa Chimwendo Banda. Ayichati Chimwendo Banda ndimanena zana mnati iniyo mwachuka kwambiri ku MCP ko, mwachuka kwambiri mu bomamu, mwachuka kwambiri ku parliament ko, mwachuka kwambiri mu dziko lino. Ndi moyo wawo chifamba, moyo wawo chigawenga, moyo omagula anthu ndi ndrama kuti azigwira ntchito zozunza anzawo on behalf of you. Ndiyankhule izi kuti Khoswe wapadzala anaulula wapasindwi, kamati Khoswe wapasindwi adaulula Khoswe wapadzala. Pali mwambi namanena kuti ukakhala olodza anthu nkumapha anthu nkumafa, umayaluka ndi maliro a mwana kukhonde. Muona zimene mapanga inu ku parliament, kutuma anyamata anu kumakabola matayala amagalimoto ama MP azipani zotsutsa. Lero zabwera pambalambanda. Ine tudzanandayankhula Malawi ndi numboni. Ndimanena kuti ku parliament kuli ma CCTV. Kodi amayi olamu bwanji osapanga trace anthu kuti adziwike. Ndimayankhula limene zansanali. Tithokoze kwambiri olemekezeka Ben Phiri. My brother, my friend, my honorable, you are so strong. Muchipani, mudziko, timafuna anthu ngati amenewa. A Ben Phiri, a Msowa, a Samia Suleiman, anthu olimba mtima kutsogolera gulu. Sikungoti basi ine ndinabadwa ndi mayanga ndi bambo anga. Koma munthu azibadwa mu zonse.
Be courageous, man. Be strong. Be faithful. Malawi, it's our loving country. There is no any other Malawi apart from this that we have today. We support, we need to protect this country as Malawians. Ndithokoze kwambiri zimene zachitika zulo kuti anthu amene anapanga chibwana dzana ayaluka. Now it's up to you now, my Yoram and your team, to see what is now coming on after this. Ngati simuchitapo kanthu tikudabwani. Ndimayankhula tuzana kunena kuti anthu amene anaotcha galimoto ya MCP kumachinga mudawagwira. Thanks so much. Timafuna anthu amene apanga zimenezi ku parliament muwagwire. But otherwise ngati simuwagwira mayoramo, ngati sagwidwa anthu amene wawa, no matter munthuyo ndi nduna, no matter munthuyo kaya ndi wachipani, no matter kaya munthuyo ndi munthu wamba ndi chifamba, koma tikuti agwidwe azifa azi munthu akukhala mdziko la Malawi. Ndi munthu oyipa. Kuipako ukasongo tiudziwa pamene ukuchokera, udziwika. Ngati sudziwika akakhaula monga pena kukhaulira uja anaphawitika uja. Chifukwa chakubisa akusungirabe ku Maula prison pamene actor wake akumudziwa kuti ndi ndani. Koma mudziwe ichi ndinayankhulapo wiki yatha kunena kuti zimene ankapanga Malemu Macholowe ankapanga motumidwa ndi atsogoleri ena andale, ndipo anatuluka atamangidwa, koma boma litasintha Macholowe anamangidwanso. Mapino ndinayankhula anthu mukwakumbukira. Ndikufuna ndinene izi kuti onse amene anapanga zipongwe zoyipa napulumuka chifukwa cha boma la MCP adziwe kuti amangidwanso boma likasintha mosabisa. Mukayankha mulandu. Choyipa chimene munapanga kwa Malawi chikutsatani mosabisa. Achimene anga Agape Khombe muli bwa? Mulipo koma mukusowa atu. Age limit ya bwanji. Simukapanga pushi. Koma tikamayankhula tife timayankhula ngati anthu onena tika ndozungulira mutu kunena kwa Bonica lindo ati ena mumatine wachamba kama drama mene mumayankhulira anthu koma zimachitika. Agape Khombe zakuonekerani kuti muli kuti panopa muli kuti achimwe nanga tizakuzondeni tunanga age limit yasina pase tuyikudikire inuyo mukapange pushi. Tinakuuzani Agape Khombe mwachepa nazo izi musaziyambe. Inu basi kufinya mphunozi femfere nkumayankha akuti kumapanga ma press briefing kuma organization kuma NGOs ena kufuna kutchuka zazi. Muziona chimene simunati this is just a beginning. Zazikuzi kubwera kutsogolo kuno. 6 months iti kusesereka sikhaso 6. Sooner ni very soon tizichwaza 5. Sira ndi 28 lero. Paja muzimu zote February paja samachedwa. Safika kuma 30 kwa anakana zopusa zo February. Amafuna kuthamangisa masiku cholinga chilungamo chidziwike. Oguba agwidwe, onyoza aziwike, opanga zifamba nzawo abwere pambalambanda. Nthawi ikutha Amalawi anzanga okonda dziko lanu. Ndimafuna ndikutsimikizeni so kena ndi kena ngakhale ndakhala ndikuyankhula. Ndimanena kuti chisankho chikubwerachi pa ballot paper ya chipani cha DPP pakhala Professor Arthur Peter Mutharika ayimirira ndipo awina. Mulungu akundiyankhula momveka bwino kuti ndi Professor kamene ndamusankha padakali pano kuti apulumutse Amalawi. Mwina mukundimva tsopano ndikuyankhula dala modekha
kuti mumvesenso modekha kunena kuti Mulungu akundiyankhula mowirikiza night and night. Every dream comes with professor. God says, I choose Professor Arthur Peter Mutharika to lead this country again, to pull down for what we call foul of this country that we have. Kumuchotsa Farao wa dziko lino amene tili naye iyi. Ndiye Mulungu wasankha Professor Arthur Peter Mutharika. Mulungu akunena kuti during the time of Israelites, when they were in the land of Egypt, in the house of bondage, those days, long time back, he sent Moses. Today, God himself, he sent Professor Arthur Peter Mutharika during nowadays. Kuti apulumutse Amalawi mu dziko limene lanunkha mpolopolo, lanunkha matiye gasi, kuti atichotse mu dziko limeneli. Dzulo ndinali Mulimbi, ndakupatseni zimene zachitika Mulimbi, amene munali online ndakupatseni, ngakhale sizimaoneka mwa straight ifani mapanga zinthu zikuthawa, sizinali bwino, komabe ndinayesesa kumbali yanga kuti Amalawi mukhale ndi message. You should have a say on that. Ndimalize ndi mawu awa. Mademonstration amene ayambika pano ndi odabwitsa kwambiri. Sokabuka kwa DC, sokabuka ku polisi, sodikira masiku 7 kuti tiyankhidwe. Anthu akungodzuka kuyamba mademonstration chifukwa choti atopa a president Mr. Lazarus Chakwera mvomeza kuti mwalephera. Anthu ake ndi omwewa anakuombera ni m'manja mu chaka cha 2020. Anthu ake ndi omwewa mumathamanga nawo mulilongwe acha ndi bungwe la Chinamtambo. Anthu ake ndi omwewa akutembenukiraniwa, aona kuti zimene mumalonjeza mwalephera, akungoona monyasi. Ndi anthu akuti bolanso nthawi yomwe ija zinali bwino. Anthu ake ndi omwewa mene anavomerezera Professor Arthur Peter Mutharika atawina ndikulamula mu chaka chimodzi cha 2019. Inunso tavomerezani kuti mwalephera kutsogolera dziko, mupangani resign monga munalonjezera, chifukwa mawu amene munayankhula pakamwa panu ndi amene asakupweteketsani. Mu Baibulo muli mawu onena kuti lonjezo linadulitsa mutu wa Yohane. Chimene inuyo munalonjeza chikubwererani ndipo chichitika, chifukwa ndi mawu apakamwa panu. Mu Baibulo muli mawu onena kuti mawu amalenga. Chimene inuyo munachipanga create ndi pakamwa panu chimene chichitike. Mawu abwino Amalawi nonse. Ndasiya mawu amenewa pakamwa pa Lazarus Chakwera mumakutu mwake kuti amve awagwiritse ntchito. Dzulo walandiranso mawu kwa Namadingo kuti awagwiritse ntchito. Lero akulandiranso mawu kwa ine Pastor Shumba kuti mawu amene munalonjeza ndi pakamwa panu kuti muzapanga resign muakwanirise. Ngati simuakwanirisa pa mpandopo muchokapo wa uyo. Amalawi ndikufuneni mawu abwino. Pastor Shumba ndilo dzina langa, mkango wa Malawi, mwana wa Nankoma. Ndapita.